hope for overcoming the COVID-19, Ebola and whatever that came by. Ngira okutugarizamu amaani nk'oku buri omwe arikukimanya nitwe ba champions omu ihanga tukaza omu East Africa twabayo abakataano nanka egi kwonka omwe omu ningira ebikopo tubitwire birikumara kwonka nitwenda kworeka okugira ngu tukiri omu saturation tukiriyo nituteekamu amaani tikugira ngu twasinga hati twaza kubyama itwe nitugumizamu abaana nitugumizamu nitubakiira nitutraininga from zero abaana baija mpaka bahika aha level egi ei baabareeba. Kandi buzima eryo izooba eki ndikundira eminyeeto gizamu munonga omu mizaano kandi nyowe nk'omwe nimpagira emizaano neeyegyesa abaana obwebembezi, neeyegyesa okukontrolinga ebiniga, neeyegyesa okukoragana, neebakuuma emibiri yaabo eri gye and emotional health. Mbarara has to get.